If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga Channel. Ang ang nagapalaga sa imo. Kagkaron sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon. Madakpan ka man gihapon. Ate! To! Hoy, halo Jack! Yo! Kutsilyo siya! Drama nga puno sang paghigugma. Palangga ko ikaw, Jo. Ginahigugma ko ikaw. Tanan, kinhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, di na siya. Drama nga puno sang komedya. Prelyong? Ano pa rin, Miloy? Kakita ka na, Aswang. Nag-edad lang ako sa nga mo sini, pero wala pa akong kita, Aswang. Ikaw, Yahaw, ako kakita na ko, Aswang. Sa diin? Asa ko na ito ba? Naisyaga, Showtime Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pag... Ano gid ba lang hinuon ko man? Oy, Jo! Ari ka gali dire. Lo, ano ginapaligban mo? Mapungko ako diri sa tupad mo, ha? Oo, lo. Ano ba lang ginapaligban siyang apo ko? Kuan, lo? Ano, kwarta? Kay way man ko kwarta. Hindi, lo. Si Catherine. Uy, ano si Catherine? Kuan, lo. Ginhagad ko siya nga magpakasal na kami nga duwa. Ano? Oo, lo. Doon? Do gusto ko na gidabi nga mapangasawa si Katkat, lo. Gusto ko nga makaupod siya sa ako ni pagpangabuhi. Ay, gali. Nga, kasarang ka na, haw. Lo, himuon ko ang tanan. Nga mahatag ko lang kalipay kay Katkat. Maninguha pagid ako. Maninguha pagid ako bilang masahista. Agod nga makabulig ako sa amon ni pagpangabuhi nga duwa. Ay, timing gagadyagani kang imo yang napangasawa. Teacher na. Oo, lo. Pero, hindi ako gusto nga ang tanan isalig ko na lang gid sa iya. Maninguha gid ako yalo para sa amon niya duwa. Kag sa amon pamilya. Abaw, desidido ba? Abi mo to? Swerte gid ya si Katkat nga ikaw ang naging nobyo niya. Hindi, lo. Ako ang swerte nga siya ang naging girlfriend ko. Swerte gid siya kay nga. Nga, lo. Hindi ka na yung mangita sa iban. Nga man, hindi ka makita. Ayala, kadasig sa akon ba? Wala lang nadugayo, no? Naari na kuya, oh. Napasulot ako sa barangay ni Siaga, oh. O salamat kinakapauli, giman ko ba? Bakun wala ni gurong motor. Subong guro, wala pa ko nakaabot mo. Makibot kini si Lolo Pidong kag si Chay Lucia mo. Kundiin ko nagkuha motor. Dito ko marikta sa tiyanggihan ni Chay Lucia. Mainom ko to soft drinks. Nauhaw man ko ba? Dito ko marikta. Ngaka. Sadi na bala si Jackie. Nga hasta subong. Wala bagay siya nakapauli. Basi balakod. Gindayon niya ang plano niya nga ito. Galing kay wala gid ako nakahibalo ko na nung mga plano sa bata nga ito. Kaya wala siya nagapanugid sa mga plano niya eh. Ang mas maayos siguro.
Magkadto ako sa tiyanggihan ni Lucia kay basi ko nato malanto siya nagastambay-stambay. Nakulbaan na ako sini nga hasta subong. Wala bagi siya nagkapauli. Sa diin sa yan nagkadto. Sa diin. Lolo Ilyong, sa pagkamatuod lang, hindi balasihan nga kung bulag ang isa katao, hindi naging siya magpangita sa iban. Ha? Oo. Bisan sanag yang mata mo, kung matuod-tuod kaya nga nagapalangga sa iya, kag wala kaya sang plano nga mangita sang iban, hindi mo gid na siya pag-ibaylo. Gusto? May punto kada tuod, Dr. Jojo. Ako yalo, nagapatigid nga, mapabulag mo na siya o consited, basta mapinalanggaon siya, amo na gina saya. Oo, matuod. Tsakto kagid. Madamong naghambal sa akon nga, basi bayaan ako kuno ni Catherine. Tungod siya, makakita, tapos ako, bulag. Baala na dayalo. Basta para sa akon, palangga ko siya. Kag nabatsyagan ko nga palangga man niya ako. Ay, tani ako man ba? Ano lo? Tani ako palangga man ni Loren. Aw, abi ko lo si Sky. Ay, si Sky gali. Ang buot mo silingon lo. Wala ka ba makasiguro kung sino gid sa ilang adua? Si Miss Loren o kung si Sky? Ah, bahala da. Bisan sino lang da sa ilang adua. Si Sky man o kung si Loren. Basta hindi lang si Punay. Ayabaw. Nga hindi ka kay Lola Punay, Luhaw? Kay gwapa man na siya siguro? Gwapa gid man na si Punay. Halin siyang hube na siya. Bisan gani subong nga maedad na siya, kag nagaamo na siya maghambal. Gwapa niya si Punay. Ay, tuod ka lo? O galing, kay siyempre, subong nagadiskarte siya si Sinulo. Si Peripuloy. Kag sino pagit? Kag si Preberto. Sila na nga duang nagabungguan ay subong. Sila na nga duang nagadiskarte kay Punay. Ay, tuod ka lo? Oo. Pero may ara pagiguya kilala nga daw may plano man. Sino lo? Si Parihuan. Daw may plano man nga magdiskarte kay Punay. Mayo na lang niya si Paripidong. Kaya ang plano niya nga pangaluyagan si Lucia. Ang may tiyanggi dalo sa atubang ni Chay Punay nga karinderya. Oo. Inang ginakaduan bla nilan Toto Jackie Baklan soft drinks. Si Lucia. Amo niyang gusto ni Paripidong. Hay, kalain nga daan lang taon nga ano lo? Tigulang, nag-agaway sa pariyo nila nga tigulang. Kasadya sa kabuhi nyo lo nga mga tigulang, no? Amo ginaya mo. Amo nang pinakanami nga inablang tigulang na kamo, pero malipayon gihapon. Basta lo, tinguhaon ko gidya nga mapahuko ko si Catherine para makapakasal na kami nga duwa. Ay, oo, apo kabalo ko, palangga ka na ni Katkat. Hulat na lang kung saan o siya magsabat sa imo nga. Oo, Jojo, mapakasal ako sa imo. Ay, abaw. Abi, bungo. Ngay, tawagi anay ba si tatay mo? Nano nga, gabi na ni. Why pa sa gihapon niya nakapauli? Inuna ya pang barkada kag inom-inom? Kabalo ka ngay. May kalingawan, subong. Anong kalingawan? Pista di sa aton, hindi bala? Oo, gani. Pista di sa aton. Pero, nga naglagaw to siya. Siyempre ngay kay may tiil siya mong. Kapilosopo si mga bata ka. Abe, tawag ito si tatay mo takoy. Oo, nanay Aldina. Aring cellphone mo nga keypad, oh. Nay, gapatay-patay man eh. Ay, di ahid una nga. Isaksak ko ni sa charger bala. Ara na, nay.
idayal sa tatay mo. Nay. Ote, hara na, Nay. Nadayal ko na. Oh, may nagsabat? Oo, Nay. Babae. Silingkugid daw. Silingkugid ka may babae ang amay mo. Andaman lang siyang tuntungay na sakon. Magpauli na siya. Nay, ote, anong hambal sa babae si mo? Hambal yan, Nay. You only have 0 peso in your account. Wala ko naging padayon, Nay, kay do ka suplada sa iya. Ay! Nay, isa lang po silingon sina. Ano na, Nanay? Wala talod. Ay. Kung madumduman ko, nagayom-yom na lang ako. Daw hindi ako makapati. Nga nakakita ako sang babae nga palanggaon ko. Kag palangga man niya ako. Si Christine. Si Christine ang nagpabago sang kabuhi ko. Kag siyang nagpainsyente sa akon. Nga dapat ang matutuod nga gugma makahibalo mag-insyente. Kag makahibalo magpaumod, maghulat, kag kung alang-alang gid, magpaiway kung hindi kaniya magustuhan. Nagayuhom na ako kung madumduman kong kabuangan ko kay Catherine. Ato balang kadamo na siyang nahambal ko kay Jojo. Agad niya bayaan ng niyang babae nga ato. Pero subong, malipayo na ko katama. Tungod si Tintin ang naghatag sang kalipay sa akon kasing-kasing. Siya na subong ginapitik sang akon tagipuhart. Ay abaw. Para lang tsenggin ni Lucia. Ari na ako. Lucia! Luz! Ara ka bala dira sa sulod? Ay! Pidong! Ara ka! Oo, Luz! Ari ko. Wala ba di gali si Jackie? Wada bala anay, Lucia? Dali lang, Pidong! Ara na ako! Ay! Pidong! Lucia, nakakanto di bala si Jackie sa tiyanggi mo? Ay, oo! Kagkagain na lang! Di nga wala pa siya nakapauli sa balay. Nakulbaan na bala ako mo? Ay, ala! Wala ko gali ikaw na sugiran, Pidong. Kasako man sa akon mong pinapangubra dre. Wala ko nakakanto sa imo. Oo, gali. Si Jackie, ari di kagain na. Di, nga wala siya nakapauli. Di sayang nagkanto. Ay, nagupod si Jackie sa ilan ni Boyong kag ni Poldo. Ano? Nga nagupod siya? Ay, ginahambal lang ko man sa gani nga magdalagan na lang, Pidong. Pero hindi gid siya mamati. Maupod gid siya kuno sa ilan ni Boyong kag ni Poldo. Kaya gusto yagig ko na matutulan ang head-out ni Boy Tirador, Pidong. Tiya, hindi. Kadelikado siyang ginhimo, ya, Lucia. Oo, magani, Pidong, pero hindi ka siya mamati. Kaya ito, nag-upod sa sailan ni Poldo. Diyos ko, basigod, ano nila si Jackie? May salit man ako kay Jackie, Pidong, Luwaso na iyang nga kaugaligon. Ay, hindi. Kinahanglan din niya. Makita ko si Jackie. Ay,
May motor ka sa kapot, oh. Oo, matod. Lo! Chay! Arin ako, Chay! Lola Pidong! Hindi! Si Jackie, nakabalik na Lucia. Ay, oo, matod! Jackie! Ayaw mo, salamat ka nakabalik ka! Hoy! Saan ka nagkuha sang motor, Jack? Yan, may motor ka na subong. Kaya lang, Lo! Sige, ranta ka mo nga duwa ni Chay Lucia. Kung nga anak ka motor ko, Lo! Kaya lang nga. Kaya ano ko na ng motor, oh. Pasandre ko na diyo. Sige, Jack. Sige. Sige, Jack. Dali di anay. Ade. Sige, pangita ka ni Lolo mo, Pidong. Di na kinalan, Lo. Pangitaon mo ko, Lo. Arin ako. Kalmang puso. Ay, abotse mo, Jackie ka. Nakulbaan ko bala, Jack. Kadugay si mo makapauli. Di ka magkabalaka, ganilo. Nakapauli na ko gani. Kaya kung wala ko guro motor, subong guro, wala pa ko nagkabot eh. Ano? Ay, dude, ka, Jack? Oh, Chay. Ay, kasuti, si mga bata ka. Daw sundo mo pang tingog ko, ha? Sige, Jack. Sugiri kami ni Chay Lucia. Kung sa ano ka nakabalik, kag nga wala ka nila ginano ni Boyong, kag ni Puldo. Sige, ranta ka mo nga duwa. Kalma lang mo. Ay, Parimiloy. Oh, Pilyo. Nami ka di sa gwa sa inyo balay, haw? Ay, kakapoy. Sa ako nubra sa Biloga adlaw. Bahaw do may ubra kagad, ha? Nagbuli ko kay Basyag paglaba. Nagbuli ko tigang. Tuon? Oo. Ikaw na nagagluto? Ako nagkuha sa mino. Masa ko siya. Siya magalitan na nag-ubra. Pero, kanami sa mga panahon, Parimiloy, no? Nga ba? Kay katugnaw. Amo ginaguro kung malapit na lang ang February, no? Ano? February, bala? Okay, kalak. Kachadlog ba sa pamitlag mo propagida doon? Kabalo ka naman niya nga. Nagapiligla ako kung wala ko siyang palamahawon. Why kita da? Tugulang ka. Palamahawon. Tugulang niya. Amo ni nga. Ano to ang balmo Parimiloy? Do may ginakumod ka, ho? Bal ko, do ka tugnaw subo sa panahon. Ay, kaya daw nagkakatunaw na kuno ang ay si iban nga pungsod. May pagani ang ISK, kakatunaw. Nga, gusto mo matunaw ka mo ni Basyang? Hindi. Gusto ko ka malagaw kita. Malagaw ta? Sa din ta malagaw gusto mo? Dot, di kita makatawa gusto mo haw. Kung di hindi may kalanunon Balong ka naman niya sa ako niya nga basta ikaw maghagad. Maupod ko ya sa imo basta imo gasto. Ba, galibog uloy Hindi pa. Galibog uloy kung may libre sa sakon. Daw may nakita ko ito kinagakuan mo. Dado? 100 pesos. Uy, nataktak. Oo, nataktak. Sa din? Sa dalan. Hindi. Parimiloy. Ang sin ko nadula. Ate, napangumpra ko na siyang pamahaw tagadawa. Ga, anong natabo sa imo? Kaluya, bisang lawas ko, ga. Tapos, nagasakit pang likod kag ulo ko. Ay, siguro sa sobra na ini nga trabaho. Nabasa pa abi ako sang ulan kagahapon. Ahay, ako man gani balaga. Ginakapoy man ako diri sang obra sa balay. Tapos, nagapaugtas pang mga anak naton. Ay, nagaka-stress ako, ga. Ma? Pa? Nga, hindi ka mo magpamasahe? Magpamasahe? Oo, matuod, no? Mapamasahe kita. Uy, Lo. Nga nagakuriit ka, ho? Ay, abi apo kay nagasakit ang likod kag ulo ko. Tapos nagaalay ang balikawang ko. Nagapalamanon ang tiil kag kamot ko. Budlay gini kon tigulang na ta. Lo, i-relax bala? Ano? Amo na ning ginabatyag ko. Nga daw kaluya na sang lawas ko, i-relax ko pa. Oo, Lo. Paagi sa pagpamasahe. Hey,
Ipamasahe? Ay, kasakit sa ulo ko. Ay, nagasakit ang likod ko. Ay, nagaalay ang balikawang ko. Ano naman, nagapalamanol ang tiil kagamot ko. Ginaimsong niya ako. Kulang na ako sa tinulugan. Sa sobrang stress, kaluyas ang lawas ko. Sakit akong tiil, massage ko. Sakit. Mapabata o tigulang, matambok man o kon maniwang, mapadalaga man o kon soltero, ilabi na gid kun ikaw pamilyado. Sako sa trabaho, nagabatyagid sang pagpalanakit sang kalawasan mo. Gani, ano pa ang ginahulat mo? Mag-relax na, magpamasahe sa pinakamalapit nga Blay Massage sa inyo lugar. Dali, magpamasahe. Sa Kabankalan, yari lang kami din hamdang sa lower ground floor, Gaisan Grand Mall, Kabankalan City. Gani, magpamasahe na sa Syra Blind Massage.